Kecengsi kardom kadu kavi Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara duana fanstami lapen pinile thotanali tuma fanili Voreng Avarsai putaksi na 1 piglo kopia Voreng Avarsai ma kona na post sa vacancy sikidoma ka Charlie ang dengko an sikinang jima kunada dim sika apply nang jima form kunat sikilong jima lahaya details labang kinali tum la so video long si tek pon long ikpo jong sinali tum la so YouTube channel long jong sinang ka humri milang pulika chingon penali tum subscribe igon lapen labang so video staminali tum share pon igon tangte non pati pen KarbiAnglong autonomous council in pen kapik lang pon Voreng Avarsai putakle non lang pon lonang lapen cethan pon lonang tangde non putha cethan pon thulona Office of the Additional Director of Education KarbiAnglong Autonomous Council deploy in pen advertisement alo mate Voreng Avarsai da kapik lang pon dola so Voreng Avarsai putakle non details mate klar daga lam lang pon lona lapen labang so advertisement alo da kapik lang pon labang kinali tum da adet theklongji 11 November 2025 ani silabang so advertisement alo paklang poniklo la penali tum dak thek thulongji advertisement number la penali tum dak lang ponikon la pen copy of department ma upload ang telabang so Voreng Avarsai kapik lang pon labang ke Higher Education Department KarbiAnglong Autonomous Council ahin pensil labang so Voreng Avarsai labang ke kapik lang poniklo na itum la dak thek pon long po under Higher Education Department KarbiAnglong Autonomous Council lo lapen daga vacancy post labang ke grade 3 lapen grade 4 of harman jongsi komane interested abang piatum jongsi nalitum jogdon exi pulo tangte nalitum long donangji standard form labang so standard form nalitum koloso Voreng Avarsai long si ke jogdon jima mate koloso post long nalitum jogdon jima lo so post amens tame standard form mate Assam gize part 9 labang so form long nalitum mention dun nangikpo lapen nalitum jong si jogdon example te nalitum KarbiAnglong lapen West KarbiAnglong pen a candidate atumasi jogdon long ikpo lapen non jogji aprang nalitum dak pen kachini pon tunang jila bangke apus kon an mas salary ko an sikilong jima kacharli ang ding ko an sikinang jima latan nalitum dak pen kachini nang jila bangke kinang iksotlo Keceng silang pononang number 1 along nalitum dak teknologi lower division assistance labangke grade 3 lo lapen nalitum dak ciklo ijon along 14,000 pen 60,500 analitum long ponigji putar dak grade p stami 6,200 andolang lapen la lower division assistance grade 3 along bangke bahini aparman sidak kapiklang pondo kecharliang deng kenang jila bang so Voreng Avarsai fan labangke nalitum graduation unang jila pen 1 year computer degree mate diploma nalitum arideng donangji lapen number 2 along lang thulo pulo tangte dak bangke nalitum laboratory assistance lata grade 3 lo lapen salaria putak lang damlo pulo dak 14,000 pen chenglok 60,500 analitum long ponikji lapen grade pay dak 6,200 andola lapen dak bahini aparman kipi pondo lapen kachar leng deng kenang ji labang ke BSc pass nangji lapen degree diploma in computer application lata nalitum long donang po mate computer diploma lata nalitum ari deng donangji lapen number 3 long lang ponlo pulta library assistance funds tame kapik lang pondo lata grade 3 lo lapen salary nalitum 14,000 pen 65,500 analitum long pon igji lapen grand pay dak 6,200 lapen apu sa vacancies labang ke inu da farmando kacharli ang deng kenang ji labang ke B left lapen degree diploma unang ji lapen computer certificates tame dunang ji lapen number 4 along nalitum poto dak thek pon tulong ji number 4 long labang ke dak mechanics funds tame dak labang ke grade 4 lo lapen salary mate ciklo ijon along nalitum kilong ponji labang ke 12,000 benching log 52,000 analitum long pon igji grand pay dak nalitum 3,900 an long pon igji lapen apus labang ke isiando lapen nalitum kacharli ang deng kenang ji labang ke ITI pass nangji lap certificate dunangji ITI stami nalitum la mechanical course ke entang certificate labang ke nalitum mare deng dunangji lapen number 5 along dolang mali afan stame lata grade 4 lo lapen salary lang dam lo polte 12,500 analitum dak pen long ponigji lapen grand pay nalitum 3,900 an long ji lapen apos pang isido lapen kachar lang deng kenang ji labang ke SSLC pasonta nalitum lam mali mate grade 4 Voreng Avarsai labang ke nalitum long don ikpo number 6 along lang polo pulotang te dak laboratory barrier afan stame dak
apus kapik lang pondo lata grade 4 lo salary nalitum kilong ponji laki 12,000 penceng lok 52,000 analitum long ponik po ciklo izana long lo lapen grand pay dak 3,900 analitum long ikji lapen apus vacancies labangki inu da farman lapen kachar liang ding kinangji lata nalitum HSLC mate class 10 person ta nalitum la grade 4 apartment long bangke jogdun long ikpo lapen du thulang nalitum dak number 7 along thek thulong chi lata library barrier afarno lata grade 4 lo lata salary ta isivet lo lapen grade pay da isivet lo lapen apus kapik lang ponta isivet lo lapen kachar liang ding nangji lata HSLC pass nangji lapen number 8 long lang pon lo pula da hostel cook afan stami apus da kapik lang pondom hostel ko gafan lata grade 4 lo salary nalitum 12,000 pen 52,000 an nalitum chiklo izon along long por igji lapen grade pay do thulang 3,900 an lapen apus labang ke isian ki pi pondo mate kapik lang pondo lapen kechar lang deng labang ke SSLC nalitum pass nangji lapen number 9 long lang dam lo pula da helper apan stami apus kapik lang pondo lata nalitum grade 4 lo lapen salary lata 12,000 pen chenglok 52,000 analitum chiklo izona long ponekji lapen grand pay dak do thulang 3,900 an long ponpo lapen apus labangki inuda parmando kachar liang deng kinangji SSLC pasanta nalitum la helper afan stami nalitum jogdun long igji la se jogji aprang putho nalitum dak pen terms and condition lata kachini nangji kinang sotlo terms and condition number 1 long ke top 1 la bangke arta puthang se top 1 lo jong sinalitum 18 years complete lo mate playing lo pulutang te la Voreng Avarsai phan bangke nalitum jogdun long ikji la pen ki ongnai lo dak 38 years arta tum stamil la Voreng Avarsai phan jogdun long ikpo la pen SC ST candidate atum 43 arta tum stamil la bang Voreng Avarsai la bangke nalitum jogdun long ikpo lapen number 2 along nalitum putho dake tok pona ting pulutang te ST SC OBC lapen MOBC a candidate satum stame nalitum caste certificate labangki kipidu nangji kenang sotlo number 3 along ke tok pon labang ke lasono jong nalitum incomplete application jong se kipidun ba application ka fill up nalitum chok chedet lapen documents alang litum ki hanga ting pinalitum pidun tek chedet pulutang te nalitum application hodak masi reject pon ek poputa ladak commission pon dolo dapen number 3 along ke tok pon do tulang incomplete diaita number 4 long ke tok pon do tulang employment exchange registration certificate should be enclosed along with the application lasenalitum jongsi apply dunji puladinalitum arideng application diaita employment exchange registration certificate donangji jongsi employment exchange registration certificate avi pulotangti nanglitum la Voreng Avarsai pan jogdun long ig elo lapen employment exchange registration certificates tami online ben ka apply employment exchange nangji jongsi offline pen ka apply employment exchange jongsi nalitum arideng do pulte nalitum la Voreng Avarsai pan bangke jogdun long lelo lapen number 5 along ke tok pondo thula address proof apa nalitum aadhar card kalite voter id pan card le nalitum pidun stame chokji stame nalitum laki thoma documents pen isi la bangke nalitum ki pidun nangji kenang sotlo lapen number 6 along kapik lang pon mate ki pi pon ke tok pondo thula photocopies of certificate mark sheet lapen all other documents lo mate nalitum photocopies tame nalitum la certificate photocopies nang po xerox copy lo lapen la xerox long ans tame nalitum amen bang chitok don thai nang po lapen documents an bang pidun nang po educational la nalitum kan makachali la so certificate la ta pidun thai nang po xerox tangsi aadhar card pidun nang po documents an bang nalitum krong don thai nang po lapen photo 7 number long ke tok pon la bang 2 copies photo recent passport size photo nangji recent polte non het jong nalitum kachituli pen simar fit labang so photo passport size si nangji kapi bondu nangji konatlo pulotangte nalitum la standard form along photo kapa bon a box doji holo so box song si nalitum la pakni photos tami bondu nangpo dapen number 8 long ke tok pondu tulang contact number nalitum dakpen ki tok do nangji kinang sodlo contact number mention do nangpo application form athak sile nalitum tok don tachok kali pulte nalitum form aber sile nalitum la contact details bange tok don lote chok iglo dapen number 9 long do thulak application along with the other transmittal shall be submitted in the office of the additional director education KarbiAnglong autonomous council Dipu Lamding road
And the last date of receive application from is 24 November 2025 in the office of the undersigned during office hour. Matanali tum kaikela nar juga address konalo pupula sodium si address la mention pondolo address la bangkenali tum kithondam nengji la bangke Additional Director of Education KarbiAnglong Autonomous Council Dipu Lamding Road la sodim si palinang po lapen last date labang so Voreng Avarsai pan bangke la so ciklo at non kibangji 24 November ang si last date lo la so aprang un pulutan de nang litum samidam ikon la hello pini Voreng Avarsai aputak nang ke than pon labang kel answer lo la si video na litum share ikon KarbiAnglong rasta me pala iknang lapen pachinik nang lapen la son a video mate la son update nang litum kilanglong versi apan pura la so YouTube channel labang ke nang litum prabjin pen subscribe ikon la si domi thak mi kadu kavi Karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara doan apan stami nilhin pen kardom